Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Hebreonan kapítulo 13 versíkulo 5, Laga boso karakter ta liber di amor pa plaka, i sea kontentu ku loke boso tin, pasobra e mes a bisa, Nunka lo mi no bandoná bo, i nunka lo mi no laga bo desampará. Mi kier a invitá bo awor pa ripití e palabranan di e orashon aki huntu ku mi. Tata di amor, masha danki pa un dia mas di bida. Bo a bisa mi ku nunka lo bo no bandoná mi i nunka lo bo no laga mi desampará. Danki ku bo ta kuida pa mi tur dia bai i tur ora bai. Laga mi biba trankil i kana tur dia den bo bendishonnan. Tene mi leu for di amor pa mas plaka. Tene mi leu for di atrako. Tene mi leu for di bendementu di droga. Tene mi leu for di tur amor pa plaka fásil. No laga mi keda tira tur mi sèn den man di e enemigu. Tene mi leu for di keda purba mi suerte kamindanan robes i laga mi purba awe bo milagernan den mi bida. Laga mi konfia bo awe ku bo bendishonnan ku bo tin pa mi. Bendishoná mi ku trabou, pa mi por tin pan ku awa limpi riba mi mesa. Mi sa ku bo ta un Dios ku ta proveé. Proveé pa mi awe pa medio di e sanger di Hesus. Habri porta di bendishon pa mi i no laga mi desampará, pasobra bo palabra a bisa mi awe pa laga mi karakter ta liber di amor pa plaka i sea kontentu ku loke mi tin, pasobra bo mes a bisa nunka lo bo no bandoná mi i nunka lo bo no laga mi desampará. P'esei proveé pa mi awe, Señor. Habri porta di bendishon pa mi i no laga mi desampará. No laga pa mi tin ku bai hòrta, pero laga pa mi por konfia den bo i keda kontentu ku loke mi tin. Mi ta supliká bo den e nòmber di Hesus. Amèn. Danki, mi Dios, pa bo bendishon. Den nòmber di Hesus. Amèn. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move Huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.